Allá por 1989, mi abuela, Dolores Flores de la Fuente, estaba muy enferma. Estaba internada en el hospital Adolfo López Mateos de Liste. Una tarde, terminando mi guardia junto a ella, tomé la línea 3 del metro en Coyoacán y me bajé en Metro y largo. Fui a ver una película en los cinemas Palacio Chino. Ya no me acuerdo qué película, pero lo memorable de esa jornada ocurrió saliendo del cine. Tenía hambre y cerca de la esquina de Bucareli, con reforma, casi enfrente del Universal, había un puesto de tlacoyos. Me acerqué y pedí uno, muy rico. En aquellos tiempos yo estaba estudiando náhuatl en la Escuela Nacional de Antropología e Historia. Pedante, le dije a la compañera que atendía el comal, oxepa, es decir, otra vez. La ciudadana tlacoyera me respondió, sonriendo, nerviosa, y me dijo: Sí, así se dice, ¿verdad? Y mientras disfrutaba el segundo tlacoyo, caí en cuenta que la compañera llevaba platicando en Náhuatl con su hermano adolescente desde antes de que yo llegara. Ese es otro tipo de ciudad invisible. El viejo Distrito Federal, hoy Ciudad de México, mañana Náhuatl, tiene una población originaria náhuatl que las sucesivas modernidades han tratado de ocultar. Mi anécdota tiene ya más de tres décadas, pero estoy seguro que la vieja lengua sigue ahí, hablándose. En todas las calles de la gran metrópoli. Hoy quiero hablar de un ocultamiento mayúsculo relacionado con esto. Ya nadie se acuerda que esta ciudad tuvo por 300 años tres ayuntamientos: dos que hablaban náhuatl y uno que hablaba castellano. La corona española no le tenía nada, absolutamente nada de confianza a sus súbditos europeos, y menos a los que habían nacido en América. Los reyes católicos habían batallado con los grandes nobles castellanos y aragoneses para construir su estado. Los herederos de Isabel y de Fernando no iban a permitir que los nuevos reinos americanos tuvieran una nobleza capaz de enfrentarlos. Por lo mismo, el ayuntamiento de los españoles peninsulares y americanos solo gobernaba lo que hoy llamamos primer cuadro, el casco urbano de la metrópole. Así las cosas. Cuando un poeta novo hispano presumía que el elegante México, todo es ciudad y nada arrabal, no exageraba. Lo que no nos decía el poeta criollito era que más allá del primer cuadro, la urbe seguía y era gobernada por dos ayuntamientos de lengua náhuatl. San Juan Tenochtitlán al sur y el poniente y Santiago Tlatelolco al norte y oriente. Ambos eran herederos de las viejas ciudades gemelas de la era precolombina. Ambos eran gobernados por los nobles nahuas tradicionales. De hecho, el primer gobernador de San Juan Tenochtitlán en los días de Cortés fue Cuauhtémoc, el mismo. Los criollos del ayuntamiento español no cobraban impuestos al campesinado en el valle de Anahuac. Los tributos de las comunidades rurales se le pagaban a Tlatelolco o a Tenochtitlán y estos se los reportaban directamente a la corona, vía el virrey. Por ejemplo, Zacatenco, Coacalco, Aragón que era más bien un rancho y no un pueblo, estaban sujetos a San Juan Tenochtitlan. En cambio, cuatepec, Jalostoc y Tepoztlán, hasta Morelos, estaban sujetos a Tlatelolco. Y otros varios estaban en disputa. Los ayuntamientos nahuas tenían sus propios palacios de gobierno, llamados Tecpan. Un fragmento del Tecpan de Tlatelolco sobrevive allá, entre el conjunto habitacional, porque Siqueiros pintó adentro de él. Un mural llamado Cuauhtémoc contra el Mito. Del Tecpan de Tenochtitlán no queda nada. La constitución liberal de Cádiz y luego la mexicana liberal de 1824 pretendieron, las dos, refundir los dos ayuntamientos indígenas dentro del municipio que dominaban los criollos. luego y Tenochtitlán se negaron. Durante todo el siglo XIX, sus autoridades no quisieron reconocer la autoridad del ayuntamiento en el Zócalo. Se rehusaron a entregar sus archivos. Siguieron cobrando sus tributos, con la ventaja de que ya no se los entregaban a nadie. La resistencia nos la cuenta Andrés Lira en un libro llamado Comunidades indígenas frente a la Ciudad de México. Al final, sin embargo, fueron derrotados. La ciudad de los criollos se vengó de los rebeldes, destruyó los Tecpan. Siqueiro salvó unas pocas paredes tlatelolcas, pero sobre el terreno donde estaba el Tecpan de Tenochtitlan se levantó el actual mercado de San Juan, frente al Salto del Agua hasta le quitaron medio nombre. Tenochtitlan se lo llevaron los criollos al Zócalo. El pueblo común, sin embargo, ese que siguió y sigue hablando, o al menos pensando en Nahuatl, se ha tardado décadas en reconquistar ese nombre y él se recuerda. El recuerdo de las dos ciudades originarias. Muchas gracias.